Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi amarana bil i'tisami bihablillah wal ibti'adi an manhiyatillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammadin la nabiyya ba'dah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Qala Allah subhanahu wa ta'ala fil Qur'anil Karim, wa huwa asdaqul qailin, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad mannallahu 'alal mu'minina idz ba'atsa fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmah wa in kanu min qablu lafi dhalalim mubin. Shadaqallahul azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Setelah sama-sama geutanyoe mengucap puji syukur kepada Allah Subhanahu wa Taala dan tamseulaweuet keu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, juga kepada keluarga dan sahabat-sahabat sekalian, berikutnya takzim, takrim dan kemuliaan lôn tuan kepada seluruh gurée-gurée banmandum yang hana mungkin lôn sebut satu persatu namanya, kepada Teungku Keuchik, Teungku Imum, Raja Imum Masjid, Pak Mukim, seluruh tokoh-tokoh masyarakat, istimewa sekali kepada seluruh jamaah majlis ilmu, majlis zikir yang bak malam nyoe geutanyoe taberhadir keunoe untuk tapeuudeb majlis ilmu, untuk tapeuudeb ibadah, taberzikir. Semoga Allah neubri beureukat di ateueh peue nyang geutanyoe laksanakan. Lôn tuan hadir keunoe bak malam nyoe seubeuna jih kareuna peue nyang talakukan, keugiatan nyang geutanyoe peugét nyoe kareuna lôn rasa peunteng. Peunteng untuk hadir. Karena berkaitan dengan ilmu, berkaitan dengan agama, berkaitan dengan kehidupan dunia dan akhirat. Droeneuh pih hadir keunoe, neuduek hinoe karena merasa penting. Karena tateupeue acara nyang tanyoe peugét nyoe penting. Seandai jih hana penting, hana tapeugét acara, hana tahadiri. Cuma pakon keu jeuet penting? Peue seubab penting? Nyoe mungken maséng-maséng ka tateupeue lam pikeran droe teuh maséng-maséng. Boleh jadi berbeda kepentingan, boleh jadi sama kepentingan sehingga hadir. Siapa pun yang merasa hana penting, pasti hana hadir. Pakon hana hadir? Ya ubé buet karena hana geurasa penting. Cuma alasan hana geupeugah sagai. Alasan hék that lôn jak u blang bunoe uroe. Alasan sinyak sakét. Alasan macam-macam dum. Hana mangat badan. Alasan singoh peureulée bawai jak keureuja, nyan cukup jai alasan. Nyang beutôi alasan, nyang jujur alasan, peugah aju mantong, hana penting. Hana lôn rasa nyan penting. Nyan ka jujur, nyang laén le sulet. Nyang meunan? Oh. Pakon memang geutanyoe manusia nyoe selalu tatinggalkan sesuatu nyang kureueng galak untuk talakukan nyang leubeh galak. Geutanyoe tatinggalkan nyang rasa kureueng penting untuk talakukan peue nyang meurasa leubeh penting. Peurasaan penting ngon hana penting nyan teugantung beutôi ngon salah, teugantung ileumèe. Karena le that manusia mementingkan sesuatu yang tidak penting dan menyepelekan sesuatu yang penting. Nyan biasa manusia. Karena han sép ileumèe, han sép keuinsafan, han sép keusadaran. Pakon rugoe udeb nyoe, pakon gagal udeb nyoe, jangankan akhirat, donya mantong gagal, karena terlalu sibuk dengan sesuatu yang tidak penting. Habéh teunaga, terkuras pikiran, terkuras harta kepada hal yang penting, maka tertinggal yang penting. Maka Nabi neupeuingat. Ha, neupeuingat lam saboh hadis, "Min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'ni." Sejroh-jroh Islam manusia adalah meninggalkan sesuatu yang tidak penting. Manusia yang penting adalah manusia yang mementingkan yang penting. Kapan jadi orang penting? Di saat geutanyoe menjadi orang yang selalu mementingkan yang penting. Pakon jeuet keu ureuëng reundahan dan hina? Memang geutanyoe hobi keureundahan dan nyang hina. Peunteng keu nyang hina. Keu jeuet taeu teuk. Ureuëng pungo berbeda galak ngon ureuëng waras, ya. Ya, ureuëng pungo, ya. Nyang galak lôn-lôn keudroe geujak bak jalan. Ha, galak hana manoe. Pakon? Mungkin nyan nyang cukup peunteng, nyan geubek manoe. Hana manoe. Ha, carupah keu manoe nyang geutrom tu. Karena han sép akai geuh nyan untuk geuturi teuh nyang leubeh peunteng. Ha. Maka keugiatan nyang tanyoe peubuet malam nyoe, seubeuna jih lagée tapeugah bunoe, lôn hadir, droeneuh hadir karena meuanggab peunteng. Meunyoe hana anggab peunteng, boh peue urosan. Peue urosan abéh ban moto, pat peuseutôt rauh bak jalan. Teungoh malam droeneuh ka trok neuwoe u rumoh, ilôn gohlom trok jiôh saban. Ya? Ha, ladôm na nyang meukarat woe lom. Kupike lôn lé hana lôn woe. Woe cit. Lôn woe leubeh jiôh lom. Jak leubeh jiôh, woe leubeh jiôh. Oh, teuingat u rumoh, ai lôn na di rumoh lôn. Pen pike lam bak teuke lôn. Na di rumoh. Bah uroe nyoe ka taduek idoe ka tamupakat. Karena nyoe taanggab peunteng. Pakon keu jeuet peunteng? Pertama, ilée phon salah satu yang penting aktivitas yang geutanyoe lakukan ata nyoe berkaitan dengan ilmu. Rasulullah neuutus keunoe dunia untuk dua boh hal yang penting. Sehingga sibuk Jibrail, neutugaskan lé Allah Jibrail, neuutus manusia yang paling sempurna untuk dua hal. Pertama, ilmu, yang kedua, mengamalkan ilmu. Wah, na bereh-bereh lom ni. Ha. Pui we, minah-minah keudroe. Ci peubereh aju. Bèk trép that. Dua boh hal yang paling penting. Bèk ang-ing. Dua boh hal yang terpenting yang ditugaskan lé Allah bak Rasulullah. Pertama, ilmu, yang kedua, mengamalkan ilmu. Manusia hadir keunoe u dunia nyoe, apabila sukses ilmu, sukses beramal, maka menjadi manusia yang sukses dunia dan akhirat. Gagal dalam ilmu, gagal dalam beramal, sebaiknya tidak pernah lahir keunoe u dunia. Berbahaya. Pakon hanjeuet keu penghuni syurga jadi penghuni neraka? Karena kegagalan ilmu atau kegagalan amal. Pakon udeb lam dunia nyoe hana bahagia? Watée tapeuriksa, le karena han sép iéleumé. Maka nyoe kheueh neupeugah lé Imam Syafi'i, "Man aradad dunya fa alaihi bil ilmi, wa man aradal akhirata fa alaihi bil ilmi, wa man aradahuma ma'an fa alaihi bil ilmi." Ha, nyoe lam kitab akhlak, basa manyak keu ka geutuléh deh. Bak beuet kitab akhlak. Siapa yang ingin sukses di dunia, mesti punya ilmu. Sukses di akhirat juga harus na ilmu. Ingin sukses dua-duanya juga harus na ilmu. Ha. Tanyoe nyoe mandum manusia nyoe ingin udeb lam dunia nyoe sukses dan bahagia. Maka harus na ilmu yang berkaitan dengan kesuksesan hidup. Meunyoe han sép ilmu, maka gagal udeb. Pakon manusia jipeugét pendidikan? Ureuëng meuiman, ureuëng hana meuiman, lam donya nyoe rata nanggroe hana sepi dari dunia pendidikan. Karena butuh ilmu supaya sukses lam udeb nyoe. Supaya geutanyoe mahir bak tajalani kehidupan. Apabila hana mahir, bodoh, bangai bak tajalani kehidupan, jeuet keu manusia gagal. Maka peureulée ileumé, peureulée dunia pendidikan. Nyang beutôi-beutôi ileumé nyang diajarkan berkaitan dengan persoalan yang dihadapi di dalam kehidupan. Maka lam Islam, menjadi ileumé peureulée kifayah nyan. Keu ureuëng Islam, peureulée ileumé kifayah yang berkaitan dengan kehidupan. Karena lam Islam na ileumé peureulée ain, na ileumé peureulée kifayah. Yang berkaitan dengan kehidupan, kemaslahatan udeb, dan kebahagiaan udeb manusia, umat, nyan itamong di dalam kategori ileumé peureulée kifayah. Apabila saboh bansa gagal, saboh keuluwarga gagal, atau sidroe pribadi gagal, nyan tapeurtanyakan, peue sabab? Mungkin saja na keugagalan ilmu. Pakon keugagalan ilmu? Karena keugagalan peundidikan. Oh hai ka lheueh goe ijak sikula? Sikula SD 3 thon. Oh, paléng thon SD? 6 thon. SMP 3 thon, 9 thon. SMA 3 thon. Padit thon? 12 thon. Tiep uroe woe ijak. Tapi lheueh nyan, lagée keurungkong keunong tujoh, hana meuhom peue. Ha, teutahe-tahe, teutahe-tahe, hai tuoh jalani keuhidupan. Nyan peue pasai payah pareksa. Kadang ileumé peue peurunoe. Watée jeuet keu peurumoh, han jeuet keu peurumoh nyang gét. Watée jeuet keu suami, han jeuet keu suami nyang baik. Watée jih udeb lam masyarakat, tidak menjadi manusia nyang jeuet udeb lam masyarakat. Hana jeuet keu peungganggu masyarakat, han jeuet keu sampah masyarakat. Nyan payah tapeurtanyakan, peue ileumé lé nyang peurunoe. Kadang salah cara peurunoe. Ileumé nyoe kon seukeudar meuhafai, keupeue tahafai ata hana peureulée. Lheueh tameuhafai han tatuho mé. Meunyoe ileumé hanya keu sah jeuet keu peugawai, ileumé hanya mangat iteurimong keu bak kantô-kantô, meunyoe hana iteurimong han tatuho mé, nyan ka rugoe. Maka beuna ileumé nyang beutôi, nyang berkaitan dengan persoalan yang dihadapi. Meunyoe hana ileumé, gagal. Nanggroe reuloh apabila nyang uroh nanggroe nyoe hana ileumé. Rumoh tangga reuloh apabila isi rumoh tangga nyoe dan nyang pimpin rumoh tangga nyoe hana ileumé, dan asoe rumoh tangga hana ileumé. Pribadi reuloh kareuna hana ileumé. Maka peureulée ileumé. Peureulée sukses mita raseuki. Nyan beuna ileumé mita raseuki. Ha. Ileumèe mita raseuki nyan ka ileumèe mafai, si ileumèe nyang beutôi. Ileumèe nyan adakala meureumpok langsong bak ureuëng peubuet. Keujeuet takalon teuh. Ureuëng langsong geumita ileumèe bak buet. Nyan ileumèe beutôi nyan. Ileumèe meukat. Nyan nyoe geumeurunoe bak toke dan langsong praktek meukat, nyan leubeh beutôi geuteumé ileumèe ngon ileumèe mafai-mafai. Ureuëng ka jeuet geumeurunoe ekonomi ka S1, S2, S3, nyan dak tayue meukat han teuntèe lagot. Hai na goe ileumèe, ka ileumèe nyang langsong, aléh ileumèe peue mafai pulaén keudroe, hana berkaitan deungon persoalan nyang geuhadapi. Sabab ileumèe meukat kon seukeudar bloe 10 peubloe 15. Ileumèe beutaturi ureuëng sulet, beutaturi ureuëng tem bayeue utang, ya? Beutatu'oh kiban cara bri bloe. Kon-kon nyang keu ngon mafai jih. Lagèe ureuëng meulangue cit. Ureuëng meulangue jeuet geumeulangue nyoe kon ngon seukeudar geutu'oh peugah cara meulangue. Ha, cara meulangue pada gasoe jeuet peugah. Ureuëng han jeuet meulangue geutu'oh cit peugah cara meulangue. Hai ka beu jaroe ka beu aki. Ha, ka beu meusigoe peujeuet, ka beu hana meusigoe peujeuet, macam cara. Cukup bangat tapeugah. Nyang bèk tatiek lam ié, ban tatiek langsong lam. Na ureuëng geutu'oh peugah bisu lom, tapi na ileumèe nyang geutu'oh meulangue. Tayue peugah hana geutu'oh bisu. Tapi geutu'oh meulangue. Lam keu nyan na ileumèe geutu'oh peugah sagai hana. Kon watèe ureuëng ka carông peugah haba ka beutôi that ileumèe, kadang siat tasalah tu. Ha, nyang ma peureulèe ileumèe. Nanggroe gagal juga hana ileumèe. Pakon uroe nyoe nanggroe ureuëng Islam gagal talo ngon ureuëng kafé? Karena han sép ileumèe teuntang uroe nanggroe. Han sép ileumèe teuntang keuhidupan dunia. Maka talo. I Aceh uroe nyoe ipeugöt peuet nanggroe syariat. Wah, nanggroe syariat. Ha. Peuudép nanggroe syariat. Katanya, nyang uroe nanggroe soe? Hai peumeurintah. Nyang uroe nanggroe soe? Hai dua droe uroe nanggroe. Wakil rakyat saboh, peumimpin saboh. Nanggroe peue? Nanggroe meusyariat. Mai gobnyan na geutu'oh. Na geutu'oh meusyariat? Hana geutu'oh. Nyan hana syariat nyan. Pakon? Teuh hana muphom syariat. Nyoe peugöt bank syariat. Ya, bank perbankan syariat. Teupeuriksa mulai direktur sampai staf sampai teunaga honor, tai la tai teupeue syariat. Pakriban udép syariat? Meupura-pura sagai kadang tu. Salah hana jiteupeue salah. Pakon? Han sép ileumèe. Mandum peureulèe ileumèe. Rumoh tangga lagèe nyan cit. Maka, bahaya meunyoe han sép ileumèe. Ha, jadi nyoe peureulèe keuhidupan dunia, peureulèe ileumèe supaya mahir menjalani kehidupan. Pertama, untuk kehidupan dunia, tanyoe butuh keubutuhan udép. Nyoe harôh beuna ileumèe beumahir mita keubutuhan udép. Mita raseuki, keuneuk nyoe mita raseuki. Meunyoe hana mahir, bahaya. Meunyoe hana carông mita raseuki, bahaya. Ujong abéh raseuki bak mita-mita raseuki. Atau meurumpok nuraka gara-gara mita raseuki. Pakon? Hana ileumèe. Boh cit kalon uroe nyoe. Na ureuëng na ileumèe bak geumita raseuki, geumita raseuki hana 24 jeuem nyan. Mulai uroe Senin buka keudè, geutôb boh limong. Ha. Nyan uroe Sabtu hana buka. Tapi péng le nyan. Nyoe cit kalon jih. Cina idéh Medan. Ha. Awak kaya-kaya nyang teuh imeukat. Nyan awak nyan imeukat. Uroe Minggu hana imeukat. Uroe Sabtu paleng nyoe na awai itôb. Pi péng le jih. Pakon leubeh carông jih bak mita. Itanyoe uroe malam tapeuudeb sabe han seb. Uroe Jumat hana pri, uroe Minggu tan pri, lheueh uroe tamah malam lom. Tatanyong na péng tak mutang, hana apa. Han seb pangkai, meukeupangkai han seb, jangankan laba, meukeupangkai han seb. Nyang na peue? Nyang na meunyoe buet meukat, sabe-sabe mita laba untuk pangkai. Nyan pangkai untuk laba, laba untuk pangkai lom. Sabe han seb pangkai. Salah-salah dudoe. Laba na pangkai habéh, jeuet keu toke tapé. Jadi nyang na laba cukup jai laba, uroe-uroe deb noe laba. Man kiban man pangkai, pangkai han seb lé, ka kureueng pangkai. Laba na. Karena pakon han seb ileumèe, sehingga kalah bersaing ngon ureueng nyang na ileumèe. Dan nyoe bahaya. Ureueng Islam keumaslahatan udeb nyoe, nyoe peureulèe. Karena ureueng meunyoe hana ileumèe untuk keubutuhan udeb, nyan keuneulheueh buet peue ujong buet. Kon meulakèe. Watèe hana ileumèe, han seb keubutuhan, ujong meulakèe kan? Meunyoe han ibi kiban, cuba. Meunyoe tapeugah gét-gét cara beutôi hase, seumeungeut. Nyoe akibat hana mahir. Hana cara. Geujeuet meunyoe lam agama, peundidikan lam Islam, peuet boh glah sagai peureulèe. Hana le that glah lagi. Ha, beuna ileumèe untuk peuet boh glah sagai. Peurtama glah keu droe, keudua glah keu gob, lheueh nyan glah keu donya, nyang keupeuet glah u akhirat. Peuet boh glah seuleusai. Keupeue 12 boh glah, 20 boh glah meukeurôi han glah? Ya? Maka uroe nyoe tanyoe hireuen teuh. Jrai keudeh aneuk miet tanyoe ipa-pai. Pa-pai joi, pa-pai jih. Ka lheueh ima-pai. Dudoe sampai tuwoe keudroe. Dudoe hana meuhomé ata nyan. Gara-gara sibok ima-pai ata hana peureulèe nyan, ileumèe peureulèe ka hana jiteupeue. Ileumèe tauhid hana jiteupeue, ileumèe fiqah nyang peureulèe hana jiteupeue, ileumèe tasawuf nyang meukaitan deungon akhlak hana jiteupeue. Nyang jiteupeue nyan meunyoe hana pat keureuja, hana meuho pakai, man han teuboh. Han. Kan teuboh. Cuma ka meupakat-pakat peubeutôi ata nyan. Maka takalon teuk uroe nyoe nanggroe-nanggroe ureueng kafé, cara didik aneuk icok konsep lagèe lam Islam. Kita nyang bak ngon-ngon tanyoe, rakan-rakan tanyoe nyang tinggai luwa nanggroe, cinta nyang babeh pakiban dididik aneuk miet ideh nanggroe gob. Peurtama ilèe, ipeurunoe akhlak. Beutôi-beutôi karakter dan akhlak ipeurunoe. Meunyoe ka gèt akhlak siap diudép kapan pun dan bagaimanapun keadaan. Meunyoe keupribadian jih ka gèt. Atra ima-pai nyan, meunyoe na pat ipakèk, barô na manfaat. Meunyoe hana pat ipakèk, teubeuh. Dum ék cara ureueng, hana akhlak, bahaya. Nanggroe nyoe han gèt. Nanggroe nyoe han seujahteura. Dum ék cara ureueng han sukses. Meunyoe gagal akhlak. Maka geupeutreun Nabi lé Allah, "Innama bu'istu liutammima makarimal akhlak." Lôn geu-utus lé Allah untuk peuseumpurna akhlak. Sabab manusia nyoe na sifeuet brôk bak manusia. Ha, nyoe bab akhlak peugah manusia nyoe leungkap. Meunyoe malaikat nyan tabiat geuhnyan cit gèt mandum-mandum, hana brôk. Meunyoe syaitan brôk mandum-mandum, hana gèt. Nyoe binatang meunan cit, na tabiat jih, umum jih hana gèt. Walaupun na nyang gèt. Bak manusia leungkap na. Binatang na bak manusia, syaitan pih na bak manusia. Ya? Malaikat pih na. Meunyoe manusia, meunyoe cenderung keu sifeuet binatang, nyan leubeh bahaya bak binatang. Ureuëng meunyoe lagée leumo, leubeh bahaya bak leumo. Ngon leumo sendiri. Soe bahaya bui ngon ureuëng lagée bui? Soe bahaya? Leubeh bahaya ureuëng lagée bui. Nyoe bui hana that bahaya. Nyoe ureuëng lagée bui leupah bahaya. Bui meunyoe taboh akai nyan leupah bahaya. Bui nyan tapeuduek akai bak jih, nyan sapeue hana tapula lé. Tapeugét pageue, peugét tang jih koh. Tapeumanyang pageue, peugét renyun. Na akai. Pakon? Meunyoe bui ka lagée ureuëng, na akai lagée ureuëng, leupah bahaya. Meunan cit ureuëng meunyoe ka lagée bui, leupah bahaya. Dari bui sendiri. Meunan cit manusia, apabila hana gét akhlak, nyan akan menjadi syaitan, akan menjadi binatang, dan akan menjadi makhluk-makhluk nyang hana akal. Lagée makhluk hana akal. Binatang na dua macam. Na jumoh, na buas. Ha. Manusia pajan berakhlak. Pajan barô geukheun gét akhlak. Di saat terjadi keseimbangan antara sifeuet binatang ngon sifeuet malaikat. Antara sifeuet syaitan ngon sifeuet malaikat. Nyoe kheueh ileumé akhlak nyoe nyang geupeurunoe. Malaikat hana makan minum. Binatang na makan minum. Bak manusia, mandua na. Hai mandua na, maksud jih na watée hana makan, na watée makan. Bak malaikat hana jumoh. Bak binatang, jumoh. Ha. Bak malaikat, bak binatang na buas. Bak manusia juga na sifat buas. Ceubeue, lagée rimueng. Pajan manusia berakhlak? Di saat watée buas bék lagée binatang, watée jumoh juga bék lagée binatang. Silakan pajoh eumpeuen, tapi bék lagée eumpeuen binatang. Silakan jumoh, tapi bék lagée jumoh binatang. Silakan buas, tapi bék lagée buas binatang. Keujeuet ureuëng gét akhlak, geupeugah, "Peue hana beungéh sagai-sagai?" Kon cit. Gét that akhlak geuh nyan, sapeue hana beungéh geuh. Ka icok peurumoh ipeuplueng lé gob geuh nyan, saba ureuëng. Alhamdulillah, ka item peuplueng. Hana beungéh. Nyan na gét akhlak? Hana. Pakon? Bak teumpat nyang meusti marah, harus marah. Bak teumpat nyang tidak boleh marah, hanjeuet marah. Apabila sifat nyan ka teukontrol sesuai dengan peurintah ileumé, nyan barô gét akhlak. Nyan barô bèrèh akhlak manusia. Maka bak manusia nyoe peureulée ileumé supaya bék jeuet keu binatang total dan hana geutuntot pih beujeuet keu malaikat total. Tanyoe udeb lam donya nyoe butuh keubutuhan udeb, teutapi bék sampai gara-gara keubutuhan udeb jeuet lagée binatang, zalim, meunipu, dan tamak. Nyoe peureulée ileumé. Nyan kheueh nyang geukheun akhlak. Di saat manusia gagal dididik akhlak, maka berubah jadi binatang. Jumoh, Sehingga han sép-sép ata gob bukon gobnyan mandum. Adakala zalim menganiaya orang lain. Maka terjadilah kezaliman di dalam nanggroe karena hana gét akhlak. Terjadi kezaliman lam rumoh tangga karena hana gét akhlak, gagal akhlak isi rumoh tangga. Terjadi kezaliman di dalam desa karena gagal akhlak di masyarakat desa. Nyoe tugas pendidikan. Maka kafé watée ikalon ureuëng Islam diadopsi konsep Islam di saat persentuhan budaya Barat ngon budaya Islam. Di setelah Perang Salib di Laut Merah, maka hinan mulai maju ureuëng kafé, dicok konsep Islam, tapi hana itamong Islam. Nyang keujeuet na takalon ideh, cit tanyong bak ngon-ngon tanyoe, bak nanggroe-nanggroe nyang maju, teutap peundidikan aneuëk miet nyang paleng dipastikan phon, paleng diprioritas phon, peugét karakter dan akhlak. Nyoe lah misi Rasulullah. Bak geutanyoe na ileumé akhlak nyan nyang geukheun deungon tasawuf. Dan tasawuf nyoe peureulée meunyangkot deungon akhlak. Meunyangkot deungon iktikeuet geukheun tauhid. Meunyangkot deungon keuhidupan dan ibadah, na lam ileumé fikah. Lam lhée boh ileumé nyan, na nyang peureulée ain, na nyang peureulée kifayah. Nyang peureulée ain beuglah mandum-mandum. Sayang umat Islam sibuk di dalam dunia pendidikan, tetapi tidak menjadi muslim karena hana pernah selesai ileumé peureulée ain. Nyoe nyang jeuet masalah dan ureuëng. Ka taduek aneuëk, nyoe lôn lakée meu'ah. Walaupun nyang ka akai geutanyoe ka seupakat tapeubeutôi. Bunoe ka lheueh tapeugah. Pendidikan SD padum thon? 6 thon. SMP 3 thon. SMA 12 thon. Pasti glah ileumé peureulée ain 12 thon nyan? Na glah? Hana glah kan? Cukup bahagia tanyoe. Seandai jih dunia pendidikan nyan watée teuajok aneuëk bak sikula tieb siuroe sikhan uroe, tieb uroe sikhan uroe, lam jangka 12 thon, atau lam jangka 9 thon, atau lam jangka 6 thon, ka glah ileumé peureulée ain jih, na bahagia droeneuh? Hinan glah ileumé peureulée ain, hinan ireumpok juga ileumé laén. Bahagia kan? Meunyoe hana glah ileumé peureulée ain, dudoe kantô pih han iteurimong, keu PNS pih han jeuet, na rugoe? Rugoe. Tapi meunyoe glah ileumé peureulée ain, adak hana jeuet sapeue ka glah ilée. Nyang meunan? Man pakon meunan dunia pendidikan tanyoe? Peue sabab? Pakon? Soe salah? Soe salah? Nyang salah orang lain. Kok mangat peusalah gob, ya? Tapi nyang salah gob ureuëng laén. Droeneuh na salah? Tupat teuh salah, hana tupat kan? Ada tupat salah. Salah, salah, hana tupat salah. Kiban salah hana tupat, peue ata salah nyan hana muphom. Pane mungken. Salah, peue ata salah hana neuteupeue. Kiban peugah salah hana neuteupeue pih. Nyang salah tupat teuh, hana sit tupat. Kiban sit salah. Seubeuna jih le salah nyang hana tateupeue. Soe nyang uroh peundidikan nyan? Soe nyang uroh? Soe? Nyang uroh sikula nyan soe? Teumpat didik aneuëk tanyoe nyan soe? Soe? Palai sikula. Nyoe. Tamah cuma iga nyan nyoe mau droe keunan. Kon. Dan buet nyang geupeubuet geuh nyan punyueng heuet droe geuh. Kon. Nyan taitunyok kepala dinas kan? Nyang meunan? Nyoe. Ha, dia kepala dinas. Boh ka. Man i kepala dinas pakon geupeulaku meunan, kon lagée konsep tanyoe ureuëng Islam. Peue alasan nyan? Aturan, aturan nanggroe. Aturan? Nyang meunan? Aturan nanggroe. Aturan nanggroe pat itimoh. Pat geucok dalam poh teuh cok. Taitimoh gurôi di lauteung jak cok. Nyang meunan? Soe peugah aturan? DPR ngon pemerintah. Soe piléh nyan? Soe piléh? Peue salah ureuëng piléh, peue salah ureuëng nyang tapiléh? Ha, keu? Hana tatusoe piléh lé. Padé hana tatusoe piléh, cukôp tusoe piléh droeneuh. Soe-soe nyang jok péng. Kok brat neutusoe piléh? Nyang meunan? Materialis that. Nyang eu lakoe-lakoe materialis, dudoe meukonflik di lam rumoh tangga, keucewa teuh. Kon takalon ileumé, kon takalon akhlak, tapi terlalu materialis. Salah pilih pemimpin rumah tangga, hidup menderita sepanjang udeb lam donya. Penyesalan hana berakhir karena kegagalan rumah tangga. Salah pilih ureuëng uroh nanggroe akan menderita tu aneuëk geutanyoe. Maka até lagée nyan peue? Kiban cara teuma? Droen jaweueb pane na ka geupeugah nyoe politik nyoe hana berkaitan ngon agama nyoe, keu urusan agama nyoe. Soe peugah? Teungku, nyan teungku nyan pandai nyoe, lé peue ka geupeugah lagée nyan. Tanpa tasadari, geutanyoe tajok nanggroe keu kafé hana tasadari. Peue sabab? Salah hana ileumé. Salah piléh. Pakon salah piléh? Hana ileumé, nyang dipiléh salah, pakon memang hana layak untuk dipiléh. Pakon roh meupiléh hana layak untuk dipiléh? Karena yang memilih tidak punya ilmu untuk memilih. Maka reuloh nanggroe nyoe. Dudoe tarasa teuh. Lam nanggroe ureuëng Islam, aneuëk murit aneuëk ureuëng Islam, guru ureuëng Islam, tetapi harus dijalankan kon lagée konsep Islam. Peue sabab? Karena aturan kon aturan Islam. Ladôm na ureuëng peugah lom, nyoe nanggroe, nyoe nanggroe Pancasila. Kon nanggroe Islam. Nyan meudawa, tek lok meudawa. Bak peubeutôi ata salah, bak peugah-peugah peutheun ata salah. Uroe nyoe nanggroe Aceh nyoe ka ijok regulasi jih undang-undang syariat. Tinggal ureuëng Aceh nyoe mampu geupeusyariat atawa hana. Han mungken peusyariat meunyoe hana tuoh syariat. Han mungken ureuëng tuoh syariat geupeusyariat nanggroe meunyoe hana geutuoh politik dan tata kelola nanggroe. Keuneulheueh buet meuhana that-that nyan. Tanyong bak teungku, ya, hana geutuoh roh nanggroe. Tanyong bak roh nanggroe, hana geutuoh agama. Keuneulheueh buet peue teuma? Saboh lam lueng nyoe, saboh lam lueng jéh, hana teuh jalan. Nyoe woe reuteuek droen lagée nyan cit. Ha, peue peugah-peugah politik, teungoh dakwah peugah politik. Hana peugah politik, peugah amar ma'ruf nahi dan bri ileumé teuh nyang beutôi bék salah. Ha, maka Rasulullah hadir keunoe u dunia, kon geujak robah ureuëng nyang teungoh rabe kaméng, keubah rabe kaméng. Nyang teungoh geuraja, hanjeuet lé geuraja. Kon geujak ubah ureuëng teungoh meukat, hanjeuet lé meukat. Nyoe ka trok Muhammad tamong Islam, nyang meukat ka jeuet piôh, nyang rabe kaméng ka jeuet piôh, nyang jak u blang ka jeuet piôh, tamong Islam. Kon meunan. Kiban cit. "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Hana lôn utus gata, hai Muhammad, keucuali rahmat bagi seluruh alam. Seluruh alam masiwallah jadi rahmat ngon treun Nabi Muhammad. Kiban rahmat? Barokon ureuëng udeb lam donya, watée ujong udeb, geutamong lam kuburan lubang neuraka. Dudoe jeuet keu peunghuni neuraka. Teutapi ngon lahé Nabi Muhammad, peurjalanan udeb nyoe beurubah meunjadi peurjalanan keu syurga. Keu cukup indah. Barokon gobnyan rabe kaméng. Gara-gara geurabe kaméng nyan trok geuh u nuraka. Deungon lahé Nabi Muhammad, geurabe kaméng nyan, gobnyan membuat bahagia di dunia dan juga selamat di akhirat. Peurunoe hai, ka keurabe ju kaméng, tapi ka meuiman. Óh lheueh nyan, watée ka rabe kaméng, bék salah-salah cara. Bék sampai gara-gara rabe kaméng meudosa. Gara-gara rabe kaméng tinggai seumayang. Gara-gara rabe kaméng hana meurumpok syurga. Gara-gara rabe kaméng rhot u nuraka. Bék gara-gara ka mita raseuki meurumpok nuraka. Rugoe, menderita dan menyesal untuk selama-lama jih. Maka geupeurunoe lam Islam. Oh droe meukat. Hana jak u seumeujid 24 jeuem. Teutapi geupeurunoe cara meukat. Bék gara-gara meukat tinggai seumayang. Watée meukat nyan beujeuet keu ibadat beuna iéleumé. Duek i keudè meukat nyoe kon mita dosa, tapi mita pahala. Nyan beuna iéleumé. Maka geupeugah tadi Imam Syafi'i, "Man aradal akhirata fa alaihi bil ilm." Jeuet tamita akhirat i blang? Jeuet, tapi beuna syarat, kiban cara beuna iéleumé jak u blang nyan beujeuet keu pahala. Beuna iéleumé. Hana meurumpok padé, tapi meurumpok pahala. Hana kaya bak tameukat, tapi kaya akhirat gara-gara meukat. Nyan beuna iéleumé. Maka geupeugah lé Imam Syafi'i, "Man aradal akhirata fa alaihi bil ilmi." Mita akhirat nyan hana khusus di masjid tok. Han mungken manusia nyoe beulam masjid mandum-mandum hana soe jak u blang lé, mungken? Mungken? Meuseu trok lôn nyoe dakwah, "Hai, oh, ureuëng gampông Bang Bi nyoe, han jijak u blang lé." Ya. Droe nyang meukat ka jeuet piôh geudeh meukat. Nyoe tatamong sulok mandum-mandum bék tawéh-wéh inan. Bék jak u blang lé, bék jak meukat lé, nyang peugawée bék keureuja lé. Yue piôh mandum-mandum. Nyan peue keujadian kira-kira? Nyang pak keuchik, droe bék lé keuchik, jak u seumeujid. Treun keudeh dari pak keuchik. Pak camat pih piôh. Polisi pih piôh, tamong Islam mandum-mandum. Nyan peue keujadian? Oh, pane dak ék taibadat ma. Ban ka deuk ék taibadat. Ureuëng teungoh deuk tapeugah fadilah seumayang duha, ék deungoe. Iya kan? Breueh i rumoh hana meupat lom, keucok uroe pih hana meupat. Keu eunteuk seupôt pih hana meupat, geuteubiet i rumoh kayu asie ideh i rumoh campli, sira. Macam kayu asie ideh. Ingat nyan, meukeubreue hana meupat, bék lé keu campli. Trok ureuëng nyang peugah nyoe seumayang duha dek meunoe pahala. Geuteumé deungoe. Nyang di woe rumoh teu i. Hana sapeue na lom. Hana mungken. Na memang ureuëng nyang khusus ibadat, tetapi tetap na ureuëng nyang kehidupan cara laén. Kullu ya'malu ala syakilati. Semua beramal seperti bentuknya masing-masing. Islam datang untuk mengajarkan apapun profesimu, peue mantong keureuja gata, beutareumpok syurga. Maka peugah, ureuëng meukat nyang peureulée akhirat beuna iéleumé meukat. Ureuëng jak u blang nyang peureulée keu akhirat beuna iéleumé jak u. Teuh ileumèe nyan, nyan keuh ileumèe Islam teuntang nyan. Maka lam ileumèe Islam leungkap geupeurunoe. Uroe nyoe taeu teuk ureuëng Islam. Di gampông lôn mungken, gampông nyoe hana. Watèe geuneuk meukawen, geuneuk meurumoh tangga, hana ileumèe Islam teuntang rumoh tangga. Ladôm na watèe ka geuneuk meukawen, ka jak meurunoe bak 20. Ka jak meurunoe doa seumbah, teugeuteh eunteuk lé kuakét. Takot han geutem peunikah. Ileumèe doa seumayang adak hana meukawen pih wajéb. Meuucap dua kalimah syahadat, nyan hana meucéh meukawen. Tapi khusus ileumèe teuntang rumoh tangga. Sidroe suami, peue hak dan keuwajéban. Nyan beuna ileumèe. Kiban cara bèk zalim dalam rumoh tangga. Bèk meuilèe nyang aneuk gob. Na hak dan keuwajéban. Na ileumèe husnul muasyarah yang berkaitan dengan akhlak. Nyang peurumoh lagèe nyan cit. Beuna ileumèe. Nyoe na soe didik até nyoe? Jareueng até nyan. Nyang na, tanyoe watèe neuk peukawen aneuk, tapi daerah lôn bèk teupèh até neuh, daerah inoe hana, pih toe-toe sidua gampông. Nyoe ka rayeuk i darat, nyoe tapeukawen ka na siang. Ha, nyang agam pih nyoe, nyoe ka, nyoe tapeukawen, nyoe ka bèrèh, nyoe ka jeuet peukawen. Peukawen ju. Paleng do'oh, ka ido'oh mita raseuki. Peurtama ido'oh mita eumpeuen, nyang keudua ido'oh meuaneuk. Dua pue sagai ukoran peukawen ureueng. Nyan gohlom ureueng Islam nyan, gohlom manusia lagèe nyan. Sabab meunyoe tu'oh mita eumpeuen ngon tu'oh meuaneuk, adak meumanok pih tu'oh si mita eumpeuen, tu'oh si meuaneuk. Sikula tai jak meu SD, meu TK, tai manok nyan. Pih pacaran wai meuaneuk, wah-wah blah beuneuk sigoe. Siat ai meuaneuk. Manusia kan lagèe nyan. Harus na ileumèe. Meunyoe hana ileumèe, bahaya. Geujeuet takalon teuk. Ha, karena han sép ileumèe lam kehidupan rumoh tangga, hana standar minimal peureulèe nyang wajéb meurunoe dan beudosa hana meurunoe, maka teujadilah keuhancuran rumoh tangga. Han sép ileumèe, han sép akhlak. Sehingga takalon teuk. Jameun roh gohlom meukawen tari keudeh. Nam padit thôn meukawen siat ka tuha, pajih lakoe parah that leupah parah akai. Meunan si nyang ureueng agam lôn tameukawen, lôn tameukawen siat ka meuri tuha, pajih paih brok ka inong. Hai, hai, tajok kan ulèe meukru sabe-sabe. Woe rumoh kon, ijak pulom nyoe uroe nyoe, han tadhom tajok pih meunyoe jameun, watèe pèp-pèp jeuet tateubiet meulasah. Ureueng nyang beupané teuma na SMS. Ya. Hon teutajô kali SMS. Keu nyoe keu jih. Baca teutap até HP lagèe bulu sudong susah nyoe kai pèp-pèp peurumoh teuh. Meunan nyang peurumoh. Nyoe akibat hana sép ileumèe. Boh keupeue sép peundidikan ka 12 thôn jih. Meunyoe keureuja kantô hana teuntèe, nyang kana hana mupat, nyang laén teungoh trok. Lapangan keureuja nyan gohlom teuntèe, nyang teuntèe nyang inong jeuet keu peurumoh, nyang agam nyan jeuet keu lakoe, jareueng nyang han jeuet keu lakoe. Payah nyan lapangan keureuja telepon. Nyang ka pasti lapangan keureuja nyang inong jeuet keu peurumoh. Nyang han jeuet leubeh niet ketimbang nyang jeuet. Lapangan keureuja nyang agam, nyang pasti peue? Jeuet keu lakoe kan? Maka ileumèe lapangan keureuja nyan beuna. Akhir jih salah dalam mita ileumèe. Maka, meunyoe geutanyoe tameurunoe ileumèe lam Islam nyoe leungkap. Maka geubagi ileumèe lam Islam, peureulèe ain, peureulèe kifayah. Peureulèe ain nyan beuna mandum-mandum beuglah na ukoran droe. Ha, meunyoe hana glah ileumèe peureulèe ain nyan, nyan dosa. Hana mita ileumèe nyan. Cuman ileumèe peureulèe ain nyan na dua macam. Na mutlak, siapa pun. Na hana mutlak, tergantung ureueng. Meuseujih ureuëng ka geumeulayeue meukat, nyan ka peureulée iéleumé meukat, iéleumé Islam meukat. Kon seukeudar iéleumé bloe 10 peubloe 15. Tapi bab meukat, toh haleue jih, toh hareuem jih, toh sah jih, toh hana sah jih, pakiban syarat dan rukon, hinan na jual beuli, hinan na pinjam meuminjam, hinan na kongsi dan sebagai jih, nyan beuna iéleumé teuntang nyan. Meunyoe hana meurunoe iéleumé nyan, langsong geujak meukat, dosa hana mita iéleumé. Sehingga melakukan yang haram tanpa tahu. Man watée jak meukat na mita iéleumé nyan. Nah, nyoe ka jeuet nyang mita rezeki nyoe. Peue meunurot droe sah hana cara nyoe sampai tameukat. Silakan meukat. Tetapi meunyoe ka meukat, peureulée iéleumé nyang berkaitan ngon meukat nyan. Persis lagée ureuëng keuneuk jak u haji. Meunyoe hana péng, gohlom kaya, han jeuet jak u haji, hana mungken geujak u haji, nyan hana wajéb meurunoe manasik haji. Tapi ban ka kaya, ka na péng mampu jak u haji, ka geuneuk jak, nyan ka wajéb peureulée mita iéleumé tata cara beuramal haji. Ka wajéb. Geujak aju keudeh hana geumita iéleumé. Peurtama, dosa hana mita iéleumé. Karena ka keuwajéban mita iéleumé. Hana mita iéleumé, dosa. Óh lheueh nyan watée han glah haji, nyan saboh dosa teuk. Dosa hana mita iéleumé saboh, dosa watée peubuet haji hana sah. Maka nyang peureulée iéleumé. Nyoe peundidikan nyoe, nyoe soe peurunoe. Mungken Ayah Sop. Na ureuëng meunan jak Ayah Sop peurunoe. Hana. Barô béreh ci lôn. Dunia pendidikan untuk ureuëng Islam beulagée Islam. Tapi han pernah terjadi lagée Islam meunyoe apabila ureuëng Islam han geutuoh manfaatkan kekuatan politik untuk kekuatan Islam. Hana soe peurunoe, gadoh tapeugah, nyan keu urusan agama. Sehingga taeu teuk nanggroe ureuëng Islam uroe nyoe gadoh keumaslahatan ureuëng Islam. Nanggroe jeuet nanggroe ureuëng Islam, atra takafé mandum-mandum. Pakon hana geupakée rumus Islam dan iéleumé Islam? Ai peungeut lé gob nyoe. Nyoe kheueh nyang peureulée peurunoe uroe nyoe. Meunyoe jak ngon seumeubeuet, ladôm na ureuëng peugah meunoe, "Hai untuk tapeudong agama nyoe, tapeubeuet ureuëng mandum. Mandum ureuëng tapeubeuet." Mangat that nyoe meunan tajaweueb, tapeubeuet nyang hana teu'oh. Teuntang kiban tapeubeuet ureuëng mandum, hai soe-soe tem jak. Boh hinoe nyoe acara malam nyoe, nyoe deb noe masyarakat inoe. Nyoe. Nyoe. Nyoe kabeh mandum trok keunoe. Kiban tapeubeuet ureuëng mandum. Nyang droe trok-trok keunoe ka seuiek-seuiek nyoe, nyang kleuek-kleuek nyoe pajan tareumpok. Singoh tapeugah acara lom, droeneuh lom nyang trok. Kan? Hai ija ayah sôk, ureuëng sat-sat meurumpok. Nyang kleuek-kleuek jih hantom meurumpok meuninggoe. Nyang meunan. Peue sabab han sép keukuatan dakwah Islam? Pakon? Karena keukuatan dakwah Islam uroe nyoe hanya lewat keukuatan iéleumé tok. Han sép keukuatan harta, han sép keukuatan péng, han sép keukuatan keukuasaan. Padahai Rasulullah geupeuhadir keunoe u dunia untuk geupeurunoe manusia nyoe peue mantong profesi, teutapi beujeuet keu amal dan peujuangan agama. Droeneuh peumimpin. Nyoe ureuëng Islam, Islam. Keukuatan peumimpin droeneuh pakai untuk Islam. Marwah kepemimpinan pakai untuk kebaikan-kebaikan nyang geupeurintah lé Allah. Droeneuh jeuet keu DPR, neupeujuangkan Islam lam DPR nyan. Droeneuh ureuëng peugah atoran, neupeujuangkan Islam peugah atoran nyan. Bèk jak peudaleh nyoe nanggroe Pancasila. Hai, nanggroe, nanggroe Pancasila. Teutapi le ata Beulanda dum. Kan? Huköm nanggroe keu ureuëng Islam, huköm Beulanda. Tapi karena ka jeuet ipeugét keu undang-undang, hana lé ikheun huköm Beulanda, ka ikheun huköm Indonesia. Tapi huköm Islam, apabila ka jeuet keu huköm positif, ka itamong di dalam undang-undang lewat sistem, Hana lé geukheun huköm Islam, huköm nanggroe, teutapi nyan huköm Islam. Jadi ureuëng Islam keunong peungeuet sabe-sabe. Karena pakon? Han sép iéleumé hana soe peurunoe. Ha. Han sép keukuatan ngon seumeubeuet tok. Boh nyan seumeubeuet tok péng tan. Pajan kong agama. Meunyoe ureuëng jak beuet mandum, jak beuet mandum uroe nyoe. Nyan hana dayah. Han lôt. Nyoe biet-biet jak beuet geujak sikula. Oleh nyan mandum ureuëng jak seumeujid, nyan jangankan seumeujid, lampôh seumeujid han lôt. Seumeujid nyang kana uroe nyoe, ci jak mandum ureuëng. Ureuëng Islam nyang na inoe di Aceh, nyang ubé seumeujid nyang kana uroe nyoe jak mandum. Lôt seumeujid, lampôh seumeujid han lôt. Man uroe nyoe ka meunan, meupunoh han seumeujid. Pakon? Karena ramé that ureuëng peurayeuk seumeujid ngon ureuëng peuubeuet seumeujid. Tho nyang peurayeuk seumeujid, ureuëng hantom jak seumeujid nyang keu tukang peurayeuk seumeujid, sabe han sép ureuëng seumeujid. Maka uroe nyoe payah pergerakan sepakat peuubeuet seumeujid, bék peurayeuk lé. Kiban peuubeuet seumeujid, jak u seumeujid supaya ubeuet bék lôt, bék lôt seumeujid nyan, dak beuraya that bék lôt, nyan ka peuubeuet, bék gadoh peuluwah-peuluwah seumeujid. Geutanyong bak ureuëng nyang hana watée Jumat, hana geujak. Peubuet neuh teungoh peuluwah seumeujid nyang beutôi. Hireuen peubuet di gampông lôn bagian peuluwah-peuluwah seumeujid. Pakon? Pakon hireuen peuluwah seumeujid? Pakon geuh buet neuh berarti droeneuh? Hai hana tom lôn jak seumeujid. Luwah seumeujid. Han sép ureuëng. Ha, nyang carông ureuëng nyan, jeuet peugah nyan, tom-tom jak seumeujid, peugah ju, ya, droeneuh kiban peue keugiatan gampông. Peuluwah-peuluwah seumeujid keudroe lôn. Pi bèk peugah, hana tom jak seumeujid, peuluwah seumeujid peugah. Man teutatanyong pakon peuluwah, hantom kujak seumeujid juga. Maka nyoe peureulèe. Keuneulheueh uroe nyoe peureulèe peue? Ileumèe. Dalam segala hal peureulèe ileumèe. Nyoe kheueh nyang maksud geupeugah lé Syafi'i. Peureulèe keu donya beuna ileumèe supaya geutanyoe bahagia di dunia. Peue ileumèe? Supaya bisa sukses di dunia. Peureulèe keu akhirat juga harus ada ilmu. Peureulèe keu dunia dan akhirat juga dengan ilmu. Tanyoe peureulèe keu akhirat tok, nyan na ileumèe, tok tanyoe bahagia akhirat. Peureulèe donya dan akhirat, pih beuna ileumèe mandua, maka butuh na ileumèe. Maka majlis ileumèe nyan majlis nyang terpenting untuk menyukseskan manusia nyoe donya dan akhirat. Nyang ileumèe nyan mandum na di dalam lhèe boh jeunèh ileumèe. Saboh tauhid, nyang keudua fikah, nyang keulhèe tasawuf. Droe watèe peugah tasawuf sang-sang bak muhasabah tok. Memang nyoe watèe peugah bab zikir, bab fadilah nyoe, bab akhlak nyoe memang. Teutapi kon nyan tok. Ha, keu peungusaha na tasawuf. Kiban sidroe peungusaha beujeuet keu sufi. Peungusaha sufi beda ngon peungusaha mutajarrid, beda deungon ahli tajarrud. Mandum tasawuf. Sabab tasawuf nyoe ileumèe nyang berkaitan deungon akhlak yang harus dimiliki oleh siapa pun. Beda ureuëng, beda tasawuf jih. Tajak u blang. Beumeutasawuf, nyang bèk meunoe nyang meutasawuf teuh meuratéb tok. Até seumeujid abéh tasawuf, astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim. Istighfar 100 goe. Tasbèh 33. Khusyuk keudéh, watèe tajak u blang, abéh ié lam umong gob taplah, duek-duek lam umong keudéh. Han sép pahala nyoe untuk bayeue dosa jih. Pakon? Tasawuf rhot seumeujid tok. Tajak u blang hana tasawuf lé. Meunan cit bak meuratéb, bak puasa sunat, kôm tasawuf ureuëng. Watèe geumeukat, meusaboh ré geupeungeut ureuëng. Han sép dosa meukat, han sép pahala meuratéb nyoe untuk bayeue dosa bak zalém bak meukat. Kiban idéh, kiban tasawuf idéh. Nyang beuna ileumèe nyoe keu ileumèe nyoe peurunoe. Mat até tameurunoe ngon peugét watée musim peringati Maulid. Aneh até. Mulai dari manyak kon didik, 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 supaya beutôi-beutôi ngon iéleumé nyoe lah menjadi bahagia dunia dan akhirat. Karena pakon neupeugah, pakon meunan? Karena Nabi neupeugah, "Likulli syai'in tariqun wa tariqul jannah ilmun." Semua ada jalan, jalan ke syurga adalah ilmu. Itulah ilmu nyang na lam Al-Quran, nyang na neupeugah lé Rasulullah, nyang dudoe geupeusapat lé ulama di dalam lhée boh jeuneh iéleumé, tauhid, fikah, tasawuf. Cuman, geutanyoe kadang-kadang watée tapike, tauhid, fikah, tasawuf nyoe hanya sekedar iéleumé ibadah, nyan kon salah. Luwah jih iéleumé nyan. Ha, sehingga taeu mantong lam fikah kon cuma iéleumé taharah ngon iéleumé cara seumayang puasa tok, tapi na iéleumé munakahat, na iéleumé muamalat, na iéleumé teuntang huköm publik jinayat. Mandum na. Cuman sang-sang pike nyoe bak fikah, bak seumayang tok. Hana, dalam semua aspek kehidupan harus sesuai dengan ilmu supaya perjalanan udeb nyoe menjadi perjalanan ke syurga. Udeb nyang sukses dan bahagia apabila tanyoe ék tapastikan udeb nyang geutanyoe jalani mulai lahé sampai berakhir dengan kematian, perjalanan jih adalah perjalanan ke syurga. Itulah arti dari udeb dunia. Apabila hana iéleumé, jahé, tanpa tainginkan, tanpa tasadari, udeb nyang geutanyoe jalani menuju neuraka. Tanpa udeb, hana rhot u neuraka. Gara-gara lahé keunoe u donya, maka rhot u neuraka. Peue sabab rhot? Lahé keunoe u donya, membiarkan diri di dalam kejahilan. Kon pencinta ilmu, kon pencari ilmu. Maka alhamdulillah, tanyoe nyoe neubi lé Allah ureuëng nyang neubi até galak keu iéleumé. Taikuti iéleumé nyan, nyoe kheueh arti dari udeb. Meuhan sebaiknya tidak pernah dilahirkan oleh ibu, tidak pernah geutanyoe lahé keunoe u donya, atau leubeh bahagia geutanyoe maté rumoh teuh manyak. Nyoe uroe nyoe ka tuha teuka stres teuh. Ya? Lalu tanyoe kiban droeneuh udeb, na seunang, na bahagia, pane lôn lé manyak ku kon susah ku. Thon tuha meudeurita ku sabe-sabe, mangkon neumita neumaté ju keudeh, han tatijeuet, dosa dong. Keuneuk le buet stres udeb nyoe. Ta udeb susah, ta maté han tatijeuet. Ka ya? Meudék maté roh manyak ka leubeh bahagia, hana dosa kan? Meuseulom sendiri dah lôn pike. Cok teuh meunyoe ka udeb lam donya nyoe, donya leupah reuloh ka. Meudék maté roh gohlom balek mandum sukses, hana teumakot-teumakot teuh. Nyoe uroe nyoe ka tuha teuh. Ka teulanjur balek. Peutama ilée meunyoe maté hana iman, seulamanya dalam neuraka. Meunyoe maté hana sukses taubat, neuazeueb lam neuraka. Dudoe barô jeuet mantan neuraka, jeuet keu penghuni syeuruga, tapi mantan, mantan neuraka. Ha, ka lheueh seb jrat ideh lam neuraka. Man meunyoe maté roh manyak, roh gohlom balek, ka pasti asoe neuraka kan? Eh, ini asoe neuraka. Pasti asoe syeuruga. Man hana amai, hana peue-peue. Jeuet keu preman syeuruga pih hana peue-peue. Hai dia preman, tapi lam syeuruga hai deh. Hai seumayang tan, phala nyoe tan, phala jih tan, hana tabeuramal lom. Adak preman-preman lam syeuruga ketimbang lam neuraka. Jadi pasti. Maka uroe nyoe tameudoa sabe-sabe, beuhusnul khatimah, beusukses tobat sigohlom tamaté. Nyoe seubeuna jih persoalan nyang paleng inti nyang akan tahadapi. Dunia nyoe sementara, susah siat sagai, seunang pih siat sagai, akan berlalu takuba. Tetapi na masalah besar nyang tahadapi. Dikeue geutanyoe na hisab, dikeue geutanyoe na haru-hara padang mahsyar, di depan geutanyoe na neuraka. Kubu pasti. Maté pasti, azeueb kubu nyan pasti, padang mahsyar pasti. Bék gara-gara tacari takejar keubahgiaan udeb nyang hana pasti, lupa nyang pasti. Maka butuh ilmu, inti jih uroe nyoe geutanyoe cok keusimpulan, ilmu nyoe tamita supaya tapastikan bahwa sisa udeb geutanyoe ke depan menjadi udeb nyang terbaik, dan udeb nyang membahagiakan. Ha, nyan mantong nasihat daripada lôn tuan bak malam nyoe. Wallahu a'lam bissawab. Wa ilaihi marji'u wal ma'ab.